tay sar song no ane hamjang ma belai la ya pharo abani bagai ang sini mani ko ke jotono ko bro waisa hindi sini mu ke jotono pal ke tripura sa ke belai ja hamai do ani loi loi ke belai ja sanai sini mani ko sini mani ko sini mo sini mom hambai tabo tangsa resapnai sini tangai ma tangai phasong nei simi resap jagai phaimani jadu koli jana ang gisa henere langnai je are loge loge henere namo chongkha ke naro e na tapok di do hena na bole na okay bisile ori tile tongkho tong nai ni thani tongkho o ani she gerei han pano tak borok tanai takho kan borok kanai kan kho mayole babu song tong sini ono kuya rom reng nani ono kuya rom reng nani ona jadu sono o mayole babu song tong sini panthor pareng nani o panthor pareng nani bisile thang palo ori tile tongkho tong nai ni thani tongkho o kusuk tei binai to khabai toli yama mai song ma bali serai lekha sia thumani wayang ke beng na jana ya de o na jadu sono mùi mùng lê yokra chắc yokra o bông maya gra mayoni somong ya de o mayoni somong ya de mayoni somong ya de o anile le samung la shata koro langthung la shata kaza langthung anile re samung no paikhe jotono kholom baikhe